Tere, tänään on 21. juuni, kello on 8.27 hommikul ja täna on minu big day ja täna ma siis lõpetan põhikooli, eks ole. Ja noh, alustan väga positiivsel noodil seda vlogi. Õues on halb ilm, ehk noh, praegu ei saja, aga ikkagist on halb ilm. Tegin ära endale põhja, ma võin seda brightnessi veits nagu, võidan täpselt nagu allapoole, oih. Alla poole kerratud te näeksite. Ma lähengi kohe kella 9 juuksurisse. Update, kell on nüüd vahepeal saanud 10 ja me just lõpetasime reaalselt sekundi ja minuti pealt õigele mu soenguga. Nüüd me kiirustame emmega koju, sellepärast, et Heleri tuleb mulle silmi tegema. Kas ta on kohal juba või? Ma ei tea, Laurala saab sisse. Ah, okei. No ta ühesõnaga tuleb mulle silmi tegema ja reaalselt mulle nii rõõmus, kui soeng on nii ilus. Ja ta tegi nii nagu tugevasti lakitas ära vaata. Plus praegu ei saja ka veel. Ma jõuangi täpselt õigeks saaks, nagu loodan. Vastavasti ilma selle suure sajuta kooli. Kell on 14.21 ja ma olen ametlikult lõpetanud põhikooli. Ükskõik, kes on kunagi mingiki kooli lõpetanud, teab, et siuksid üritused on, ütleme nii, et rather rasked vlogida. Ja ma olin üli keskendunud ja reaalselt nii palju inimesed oli kohale ja aitäh kõigele, kes kohale tulid ja mida õnnitlema tulid. Ja ma unustasin teile näidata enne, kui ma läksin oma meiki. Aga vaadake seda. See on reaalselt nii ilus. Hultal on siuke roosa hoolepulka, ei teada, see on maha kulunud natuke, minu paha. Laura, näite, milline please mu soengud ka. Nii, ja selline on siis mu soeng. Nagu ma ütlesin, siis Kaisi tegi soengu pole, ma panen Insta ka alla. Heleri vist pole Insta. On küll. On või? Aga nagu make-up studio. Okei, no ma jätan nagu soengu ja meigi kõik jätan alla. Ja kleit on nii ilus. Ma näitan teile kohe, kui palju lilli ma sain. Tan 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 tan. Reaalt vaadake, mu emme hakkas neid juba sorteerima, aga oli kirjast üli palju tõid lilli ja mu käsi oli nagu retsilt surnud. Plus kõige all olid roosid. See tähendab, et mu käsi mingi torkas väga, et ma ei tunne nagu see on kuni mulani mingi surnud lihtsalt. Kuna aga Oskaril oli 19. oli tal sünnipäev. Oskar, kuule. Oskar, kas sa said täna 6-aastaseks? Jah. Kas ma võin sulle ametlikult õnne soovida? Ma mõtlesin, et keegi üritas siseneda meie... See oli täna kõrne. Palju õnne sulle, Oskar? Kas see on tore tunne ka 6-aastane olla? Jah. Tunned ka, et oled aasta vanem? Räägi, mis sa sünnipäevaks said? Gitaar. See pole gitar, see on ukulele, Oskar. Ühesõnaga, ma tahtsin küsida, et kus sa oma sünnipäeva pead? Ma tänne sünnipäeva pidu ka, jah. Sky Parkis pead või? Mis Sky Parkis tehakse ka või? Seal on botuuli pead hüppada klõksimisse. Päriselt või? Okei, kas sa tahad meile mõne ukulele pala esitada? Me kuulame Lauraga. Mine istu ja siis esita. Wow! Mis sa arvad, Oskar, kas sinust võib muusik saada? Arvad või? Hakkad sa kunagi gitarri õppima, kui sa kooli lähed? Ukulele. Paneme su nüüd riidesse ja valmis sünnipäeva outfit ja siis... Ei, sa lasta hüppame siis nagu otsa. 3, 2, 1! Tubli, sul on nii lahe sünnipäeva outfit, Oskar. Mine nüüd pane ennast oma sünnipäeks valmis ja näeme juba Sky Parkis. Liigume edasi vanaema juurde ja teda mul väga imelik olla, et mu telefoni ega isa kätte kõik mu asjad olid nagu mingi lost lihtsalt. Olen nüüd siis mina koju jõudnud, ma ei vlogin vahepeal ja ma tunnen seda kalvasti, aga ma luban, ma viin selle vlogi siis paari teise päeva edasi. Kuidagi jaa, tänane päev on läinud niimoodi väga kiirelt mööda, ma ütleksin. See on alati nagu kõige parem tunne maailmas, nagu kus juures need näevad isegi väga... Oh my god, kui hea tunne lihtsalt. Te näete sinna mingi roosa plõga. Ma nüüd võtan oma meiki lõpuni maha ja meie lähme kas edasi järgmisesse päeva või kui midagi täna õhtul juhtub, siis ma annan teile sellest teada. Tere hommikust kõigile, täna on 25. juuni ja kell on 9 hommikul. Ja mis sest, et kell on alles hommikul 9, on täna juba niivõrd palju juhtunud. Esiteks ma magasin hommikul retsilt sisse nagu mingi pool tundi ja ma pidin ärkama 7.15, mis on mu kõige basicum nagu kooli hommikutel vara ärkamisaeg. Nii et mul oli slight masendus hommikul. Ja siis Bright jõudis nagu 10 minte liiga vara, nagu alati, mu maja ette. Ja ma olin väga eritud sellesse, ma pidin reigelt hakkama speedima. Aga samas ma olin nagu täpselt 50 all ikkagi ning, et ma ei oska midagi öelda. Täna on üks väga huvitav päev. Juhitšikidel on täna filme, mis päev, eks ole, me lähme praegu tegelikult üldse kohvigi ostma ja siis me saame Viktoria kokku sidima kaska täna hommikul sisse ja ta legit tegi Braidu pussis endal hommikul meegima mingi preach girl. Siis meil on 2 videot hommikul vahe filmida ja siin ma lähen koju ja siin me oleme metsa.
Sydney, kuidas sa tunned ennast arvestades fakti, et me täna metsas lõpetame õhtul? See ei ole üldse tores, ma freaking kardan metsa! Ja aga samas nagu ma kujutan ette, et teiga koos telgis magada, see on nagu üks munistustest lihtsalt. Ma nii väga tahan Sydney ja Vikiga koos telgis. Ma tõesti tahan. Ja me käisime Sydneyga nädalavahetusel Pärnus, mida ma vlogin, sest tegelikult väga otseselt midagi ei juhtunud, kui välja arutada see, et Sydney sattus esalt korda peole ja seal juhtus süge. Väga huvitav intsident, aga ma jätan selle Sydney video jaoks, sest mul tuli üligeniaalne idee, kuidas see Sydney võiks teha sellest üli huvitava next level story time video. Ning et kui Sydney on piisavalt dedicated ja sellest teeb ära video, siis loodetavasti saab see sinu kanalil läha. Vaadake, kui prepared. Õues on mingi 16 graadi. Me oleme lühikeste varukatega ja vaata, kuidas Viki on pannud. Viki, õues on 16 graadi sooja. Sul nagu palav ei ole või? Arvastades, ma just sõitsin siia ja mingi suretsin auto välja, siis ma olin väga närvis. Kui kiiresti või siia tulema hiljaks ja siis oli... Mul kõik asjad pikki, sest ma üritsin siia. Oota, aga mul on selle küsimus, miks tuti mets peas on? Sest, et nagu ma valmistusin õhtuks ja ma mõtlesin, et seal võib külmaks minna, siis ma olin mahtunud asja kotti, siis panin siis kõik selga. Fair enough, kas sa seda tead, et sa jõuad vahepeal koju minna, kui sa tahad? Jaa, Pekki, mis mõttes? No meil on vahepeal, sest me filmime 3 videot ära või 2 videot ja siis meil on kuni õhtuni illani vaba aeg kõik. Vaba aeg, jah. Kuule, pole mitte midagi räägitud. Või laab kuud aja planeering. Sydney on reaalselt muus queen, sellepärast, et sa tegid ma fucking lineri just autos. Nagu reaalselt, ma pandin olema selleks kodus ja keskenduma mingi mediteerima 40 minta ette, et ma suudaks üldse mingit linerita. Ja tüüplest kohe, kui auto jääb mingi furidega siis, mis siin mingi okei. Nüüd jõudsime siia pull-upis, ma parklasin ja mingi okei, üli casual, mingi kahe viipega, full liner tehtud lihtsalt living my life, ma mingi... Nii, põhimõtteliselt me oleme nüüd Blendrisse jõudnud, aga just sain teada ühed uudised ja ma vaatasin enda tegelikult Instagrami DM üks päev ja ma nägin, et inimesed kirjutavad, et Maria, ma tahaksin mõtsi tellida, aga see on otsas. Ja ma vist selles vlogis rääksin, Marta vist katin välja, et kus ma allahindlust rääksin, aga kui te mu instalt followate, siis vahepeal meil oli 50% off allahindlust mõtsi e-poes. Ja ma sain teada, et me oleme kõik mu pusjad ära müünud ja ma ei saanud alguses ei uskunud seda, sest okei, valgeid oli veel mõned järgi, aga roosis oli terve kasti, et me müüsime terve selle kasti ära. Ja ühesõnaga kõik, kes ossid suure tähtele, sest noh, sport ja mindi värki on ju, aga kõik, kes mõtled, et ei jõudnud, siis ma lihtsalt mõtlesin, et ma ütlen teile, et need 100% tuleb juurde ja ma ka mõtlen uute esemete suunas, mida ma võib-olla teha tahaks. Viki, soovi mul õnne, ma sain kõik oma pusad müüdud alla indudega. Mida? Ma arvulist ei tea, kasti täis. Väga uskõne. Aga allahindlust arvatavasti selleks jääks enam ei ole. Aga mu pusjad vist ei pruugi ole veel riistokitud. Aga kõikide teiste youtuberite, eelkõige Sydney ja Victoria Mötsi, kindlasti minge ostke. Oske. Ja sest me oleme väga kurvad, sest meil pole fännega. Ma olen natuke liiga iga elevant selle taga. Come on, mida te räägid? Sydney pluusid on raudselt mingi kahe teki pärast pulmi. Ah, ei olna. Saab veel teed. Rääksin emal ostada, aga mul ei ole vaja. Lööme kokku ka, mis niisama. Mille terviseks? Et ma oma pusad müütud sain. Ja sinu mõtsi ära isegi hakka. Sul on rääst nii lahedad pusad, ma ei saa miks enda ma rohkem ei kanna. Mul enda oma pusa kotis kaasas, lihtsalt niisama. Ma ei tea väga videoid, ma kannan seda vabale. Just undedicated youtuber. See olete siit, ma teen neid kogu aeg, nagu mul on mingi 4-5 vlogi materjal plus sketchi materjal olemas. Mul lihtsalt ei ole aega nii kogu mõnes, sest mul see autokool praegu, mul on väga suur pressure peal, kuna mul peaks nagu teoriaksime selle nädal tulema ja ma ei saanud esimesest moodulist mingi mitte nädalat edasi. Mul ei ole nagu aega jälle. Nagu isegi mingi suvi hakkas mul see autokool, nagu mul kahe nädala pärast pannakse mu teoriakeskkond kinni ja ma ei saa mu materjalil enam ligi. Seega mul on vaja ära teha, kui sa eksime läbi, kui sa pead uuesti maksma, sul on vaja teha autokool eksime ja maanteeamati eksime. Ja vahepeal mul on vaja ruttu 80 tundi ära sõita, et nagu on tuhul üldse lõpetada, siis minna maanteeteoori, eks ole? Jääme nii 80 tundi. Lihtsalt paned mingi nädala aega järjest. Ma ei maga. Uskumatu. See ei ole tehtav. Võtame selle terviseks ka, et sa kunagi oma vlogi või video uue välja saaksid vasta. Jah, ma pean. Aata, kõik koostu, lähme kolme kokku. See soja... Kinna, millelt juust tuleks ära võtta ja chili majoneesi kaste asemele. Hashtag just vegan things. Olet dedicated, et Bright seda ütles. Üks hetk ja... Kas kõik on kanasalatit võtta? Ei. Üks asja tuleb veel, ma kohe selgitse välja. Kas kõik kanasalatit võtta? Ei. See võib hea. Võtta kanatoktilla nagu minagi. Võtta kanatoktilla.
Võta ära lihtsalt. Jaa, see on hea. Aga oled kiinni, et see on vürtsikas, sest ma olen mitu korda võtlenud, et see on vürtsikas. Ma ei tea. On vä? Kas ta välja ei saa võtta vä? Vabandus, kas kanatortille saab jalapeenod välja kätte vä? Jaa, saab küll, jah. Siis võtame kanatortillad ja jalapeenod välja. Jaa. Kas peab nii kiiresti otsada? Ma ei saa nii. Jaa, jaa. Nikki, siin on vaja kiiresti otsustada. Võtta mul ikkagi üks kanasalat. Ja võtame kanasalati neljandale inimesele. Ja siis ühed friikad ka. Väiksed friikad. Ja ühed keskmised friikartulid ka. Ja üks kaste veel. Kurgimajoneesi kaste. Kurgimajoneesi kaste. Ootaks me joome ka midagi või? On veel või? Vett, ei ole vett. Ja kas teil kananagitseid on ka või? Siis võib kas vajab kananagitsed ka. Kananagitid, võtame 9 tükki. Võtta mõni sojapulkad ka. Magusapu kasmed. Võtta 4 sojapulka põru. Ja 4 sojapulka. Sojapulka? Jaa. Oota, lasta üldse, et ta loeks ette selle tellimuse, et kas tuli õieti? Õigesti. Arve. Ta loeb ette alati või ei või? Nii. Kas oleme valmis? Ta pani ära juba. See on salatikaste. Oota, ma võtan see ühe kaste veel, mida ma võtan kana selle salatiga. Võtta sama kaste. See ei sobi sinna. Mis kasmed teil on? Ketchupit. Tilli ära lihtsalt. Ma olen, ma ei suuda otsusta. Kiiresti lihtsalt. Kurgeri saaks kiiresti. Taest kurg. Rootsin, et me jääme siis, et me 10 minutit valime siis. Me reaalt, et rõhutasime sõna kiiresti võtame. Ja keskmest kiiresti. Võtame suured friikartelid. Nii, sõitsi. 30 eurtsi eest hessi lihtsalt. Oota, mul on kood, mul on kood! Ta juba maksab, ta juba maksab. Mille ka saab tasuta kohvi ka, kui tahad? Meil ei ole kohvi. Aga ma saan boonust. Koodi taha või? Ta juba maksab reaalt. Juba läheb. Maks nii palju boonust saanud. Aga on nüüd jällegist möödunud ja oleme jõudnud Praidu juurde ja meile anti nüüd ülesanne bussi koristada. Me põhimõtteliselt koristame seda bussi. Ma mõtlesin, et teha kiire timelapsi, kuidas kõik tuvad viskavad siia asju ja ma tahan sinu seda laulu soundtrackit kasutada. Ja kui nüüd tuleb nagu timelapsi, kuidas me kõik siia asju viskame. 3, 2, 1, läks! Pole raske olla cool, kui sul naeratus on suul. Nüüd õppust võta mult, ära ole nagu sünd. Ma ei tee sellest timelapsi, ma teen lihtsalt montaaži sellest. Montaaži nimi on paneme bussi valmis sõiduks. Pane selga müts ja brillid, kui sa sai ja pannil grillid. Aeg on hüüda, jõu, jõu, jõu. Ruttu õue jookse kouk. Vaata paniliselt silma, kui keegi jookseb ilma brillid, et õue peal. Kõma, mis teed sa sealt? Sõsta üles oma käed, kui sa leimad üppe näed. Kõik on hea, sest et sa tead, et oled coolin maa peal. Ole positiivne sa, siis cool oled ka. Ole sõbralik ja hea, kõik on hästi sõbada. Kui tahad tegelt olla cool, tellisid nii YouTube, subscribe-usikud ka, sest näha uut videot. Jaa! Saate aru, mul on üks kohutav storytime, jah, ma olen siin jälle siin autos. Aga me jõudsime siia lõkkekohta kohale ja munustasime sääse tõrjet osta. Ja siin on nii palju sääski, nagu nii palju sääski. Näeb siuke välja, eks ole, mul pole midagi muidu selle vastu nagu üldse mitte. Aga mu jalad juba sellest mõttes sügelevad. Ja ma ei kujutata, kuidas mina siin selle telkimisasja nüüd üle elan. Sellepärast, et ma vihkan, kui sääsed mulle lähedale tulevad. Plus, nagu öösened hakkavad sulle niimoodi näkku tulema, see on nagu, vabandust, nirve. Ma ei tea, kuidas ma selle trippi üle elan. Ma sain nüüd oma viha välja ajatud. Tegelikult ma olen väga eksiteed, et telgis magada, kui need sääsed nüüd probleem poleks. Aga mul on reaalselt tunne, et ma saadan Praidu selle sääsetõrri järgi ja pärast, et no ma ei saa muud moodi, ma lihtsalt ei saa. Mul on plaan, et kui öösel liiga palju sääski tuleb, siis mina tulen autosse magama. Kädvustame meie kõigi kämpimise emotsioonid, siis no Viki. Ma ei tea, kas ma nõutan minu ära mu jalg. Nii mul on siin. Siit nii, kuidas sinul olla on? Ma teen punnide peale riste küünega. Tähest ma ei ole seda lifehacki kunagi elus kasutanud lihtsalt. Ma ei tea seda lifehackina. Ei, mina ei tea, see on lihtsalt... Ma see töötab vaan! See on, ma ei tea, mõtlikke nagu isegi töötab, aga ma nagu teen seda lihtsalt, et see on nagu satisfying. Ma sätin ennast hetkel lämpimiseks valmis. Ma olin ennem ka nii ja siis ma krooksusin ja mul see õhk jäi siia kinni ja ma mingi lämpusin. Ma enda krooksu aisu kätte ära. Oota. Aga lihtsalt, et kus videos see... Vlogi teema oli üldse?
kuna vlogi teemaks said nüüd hoopis tondi jutud. Viki! Kus sa näed seda tukka? Mul said uus vlogi teema tondi jutud. Ma hakkan teile tondi jutte rääkima. Kas teile sobib see? Jaa. Mul on limpast võtta mõned. Tea, limpad lugen. Limpad lugen, mida mul emmikraamat nagu terve elu. Sealt ma mäletan, neid uudusjutte nüüd ei ole väga uudsed, aga kes teab, võibolla ma suudan need uudsumaks rääkida. Ma aga mõtled, et Vikile kääki muudusjutte mingi, et ämblikult. Jääge võit! Praid, kuidas sa kommenteeriksid, et meie matkameni siiamaani läheb? Sa aga lihtsalt hüsteeriliselt noerad selle üle. Kuna esimeses lokatsioonis, kus me käisime, oli ilmselgelt nagu liiga palju sääski, siis me tulime nüüd siia uude kohta. Siin on siis liiv ja palju parem maa pluss. Ja kes selle leidis? Sina, Viktoria. Aitäh sulle. Suur aitäh. Aga teate, siin pole mitte ühtegi putukat. Jan oli mingi, mis te olete lollida? Vee eräs on palju rohkem putukaid. Aga vaata nüüd, Jan. Vaata, mitte ühtegi putukat pole. Ja vaadake, kui ilus siin on. Ja kui ma tahaks pilti teha, kui ma nagu retakas riides ei oleks. Tere, mina olen Bright Pilvik. Kell on nüüdseks saanud siis 00.09 ja me panime, saime, ma näen nagu Jeesus välja, kui mulle juukset niimoodi siit eeldamas. Me lõpetasime alles nüüd telgi püsti panemise, mis tähendab, et me saame aga lähtsa nüüd hakata grillima. Ma tahtsin telgis magada ja siis me tulime, oli räägi palju sääski, siis ma ei tahnud telgis magada. Aga nüüd me panime telgi üles ja see on mega nunnu ja Viki sätis seal üli nagu põhjalikult kõik ja nüüd ma ikkagi tahan telgis magada. Ma üritan näha välja normaalne, aga teata, see on natuke raskendatud mu hetkestest tingimustes. Mõtlesin, et kuna YouTubekides on meil ka smooth materjali, siis minu vlogis läheme me koos vetsu. Ma üritan teid panna nii, et oleks valgust ka. Te isegi ei näe natuke midagi. Ma olen sükkane eriline foobia vetsude, eriti sükkaste vanaaegsete vetsude ees. Kuid pean tõdema, et see vets on hämmastavalt normaalne. Nagu hämmastavalt normaalne. Ei. Keegi on siin käinud ja mitte korralikult ära puhul. See läheb nii üle piiride. Ainult mina vlogin, kui ma vetsu lähen. Väga funny story teile, aga mu kõige suurem hirm on see, et ma olen vetsu ja siis vetsupotist endab mingi herilane. Nagu vetsupotist välja samal ajal, kui ma vetsus olen. Okei, no nii, ja teata saigi käidud. Oli isegi päris meeldiv, no nii meeldiv, kui vetsus käimine saab olla. Sest mõttes kogemuse ei olnud mitte midagi nii hullu ja kus ma akupankan? Ma arvan, et see on väga tore, et need RMK need on teinud ilusad vetsud. Sõpest, et mina olen ikka päris jõhkratas tingimustes pissil käinud ja ma ütlen teile, see ei ole üldse tore. Kas saad aru, et siit nii reaalselt peseb veega oma meikima? Mida asja? No, keegi ei võtnud seepega mingi meegi emaldada. Keegi ei tule meigiga matkama. Ma panin oma suusa jope. Ma käsin sellega Soomes suusatamas. Aga me paras jagu praeme siin või grillime vabandust vorstikes ja vaadake kui armas. Vaadake kui nuinu, meil on kõigil oma pisiksed vorstid. Mulle meelsid need külmad rohkem. Kas siit nüüd on juustuvorstid? Ma vihkan juustuvorste kõige rohkem maailmas. Mul tundus, et sul on vihkad, aga praegis võtas ja kui ma jätkasin ostmist. Nagu... Seal poes oli selline situatsioon, et 2-1 nagu väga vahet ei ole. Aga ma vihkan juustuvorste. Minu mõelest... Ma küsisin, et eri soove on. Mida sa ei öelda? Ma eeldasin, et ostate tavalisi vorste, mitte juustuvorste. Ära eelda. Kes ostaks juustuvorste? Mina ostan alati juustu. Sa eeldasid samamoodi, et mul on maitseb, Viktoria. Ära eelda. Ei, ma ei mõelnud sellele, kus sa maitseb. No ma ka ei mõelnud sellele, et te võite juustu vorste osta. Mina ei saa aru inimestest, kes vabatahtlikult sööksid. Vorstikust tuleb järsku juust. Ei, ma olin suht kindel, et sa ei sööneid. Naudid rahulikult vorstikest, siis tuleb järsku lambist juust välja sealt. Aga ei, ma arvan, et ma saan need söötud, sest mu kõht... Ei ole üldse nii palju tunda. Ja mu kõht on tegelikult väga-väga tühi. Koristame meie suurt einelauda ära. Meil on ülinud teetassid ning siin teen ma endale DIY teed. Ma ei tea, ma ei oskagi midagi öelda. Ma arvan, et ma arvatavasti catchin teid järgmine kord juba vara hommikul. Startavasti venud õhtul lihtsalt võibolla YouTube'ide kanalisse võtame mingid asju või siis mu Insta storisse või snappi. Ning et näeme hommikul. Kas sa saad aru, et kell on 9? Ja ma magasin öösel nii halvasti. Mul oli nii kõva nagu see, noh, matt oli nagu kõva. Ja mul hakkas öösel nii külm ja siis saad aru, et hommikupoole mul nagu varvas, nagu tunnen, et parem varvas on reigelt külm. Ja ma olin ülikindel, et see on see sama värk, mis mul näpuga oli, et ta läks valgeks. Võtsin kogu oma magamiskoti lahti, võtsin kaks sokki jalast ära ja vaatasin, et mu varvas on täiesti fine. See on lihtsalt mingi küüs hakkab sisse kasvama sinna. Ja siis ma pidin kõik uuesti kokku pakkima ja magamiskoti kõik uuesti panema ja uuesti mukuma ja mukuma.
Ma olen reaalselt nii väsinud. Ja siis Victoria, ma ärkasin märast, Viki tegi silmad lahti mingi 2 sekundit tagasi. Ja kohe ta võttis kaameri üli nagu full ärk veel lihtsalt. Kuidas sa suudad seda, Victoria? Oi, kus sa oled? Mis su saladus on? Ma arvan see, et ma magasin lihtsalt väga hästi. Nii unrelatable mul läks. Aga nüüd me pakime kõikased kokku ja ma tahaksin nii. Selle pärast, et me filmime videot ja siis ma nagu pingutan. Ma tegelikult, kui ma kodus oleks, saaks mõgi. Sama, mina praegu. Ülilustakad hommikused vetsutiirud koos Mariaga. Ma ei lennud öösel kordagi vetsu. Meil on ainult üks error. Mul on hommikuti kõht väga tühi kohe, kui ma ärkan. Meil pole midagi arvestatud nagu hommikusöögiks. Me nagu läheme sorgilkesse. Ning, ma nüüd lähen käin vetsus ära. Ma tahtsin sellele vlogile nüüd proper outro teha. Ma olen koju jõudnud. Ma olin nii väsinud, sest telgis magamist, et ma tulin koju ja ma ei jaksanud isegi midagi teha. Ma käisin pesemas ja hakkasin seda videot monteerima. Ma olen teda pea 4 tundi nüüd järjest monteerinud ja ta põhimõtteliselt on valmis. See on kõige kiirem, mis ma kunagi olen mõnda videot monteerinud, aga ma olin nii excited seda footage'it vaadata juba. Ma väga-väga loodan, et teile meelis see vlog. Mul on tunne, et mu viimased vlogid on veidike teistmoodi editatud ja mul on endal neid nagu nii huvitav vaadata. Ja ma lihtsalt loodan, et teil on ka, et te näete erinevust ja ma üritan vähe mõtetud juttu sisse panna. Siin kiid öelda, et kui meil ei saa unusta likeida ja kindlasti subscribe ka mu kanal, et meil on juba 32,000 subscriberit, mis on nagu väga-väga palju viimasel ajal ma olen näinud, kuidas subscriberit on juurde tulnud ning, et welcome to the family, kõik, kes uued on ja ma ei oskagi midagi muud öelda. Merchi pusad on siis hetkel otsas, aga tegelen nende restockimisega ja ka uued merchi esemed võib-olla peagi tulekul. Stay tuned ja näeme teiga juba varsti uues vlogis või videos. Ciao!